o damu ra etenburg i damu rin'wana leri hlamarisaka ngopfu swinene ngopfu leraku vanhu va hela laha phakati ka damu hi endleriwe damu leri h hi profesa ntsangwisi swivandza swi nga va swi ri kona laha hikuva hi hlamarisa hi leswi vanhu ava lovisa xisona ku na tingwenya ku na timpfuvu ku na tinyoka van'wana va lumiwa hi tinyoka van'wana va khomiwa hi tingwenya laha ntzeni ta damu ene va ku tala loko va tifichini va kukuta tifichi va ri va vona vanhu va ku fa va nghenela ndzeni ka matidan'wini leswi swi nga humelela ka vaya khelani va mihe hi damu leriwacs futhi ku nga ri vaya khelani va mina ntsena vanhu va ku tala va fela matini laha dan'wini vatsongwana van'wani va ku hlambeni a va vuyi sweswo swa ku tani van'wani va ku kukuteni van'wani va luma hi tinyoka kokwala dan'wini se ri na miringoringo damu leyi ya ku tala leswi nga humela leswaku vaumekel hi lahlekela hi n'wana n'wana ane ya eight months n'wana loyi a na mea ndi switi dzi taku endlise ku yini a ni khaa muroho so ni khaa muroho ni ri na yekokwalani ku nyamalaka yena a ndi switswaku ndzi taku na mea swi tise ku yini gate a yi pfariwile and then gate leyi a ya ku ku nga huma munhu u vhele ku yi pfarile after that ni humel naka makhelwana ni ya khaya muroho cs futhi loko se ni vuya ngiganandle ndivuthamakomene lo egwinwana akanuntivi saka kwala nuhumantsutsuma nikhubekeni abadwina nomgumanga saka kwala nentsutsuma kufika mbili kuyedlela ka ngova lo nehlane yasinkoveni nokumfika nokuma kunwana paphamile anga tikombi ku inwe mate ene futhi chavumbirle shilamarisaka imutsongo mwana wawane 8 months yaye ya kumeka matini nivona vona li xi emba na xiloka xono a phapha mili a wu tikomba fanga mati kahle eh ni fike ni n'mu na loko nimukama i khuvi hi tinhompfu n'wana kumeka nga ri mati Hallo tukoma ngakulotsoviwa namme van laba vavakavhanuri matlava te ko hendlela ya mdlukulu velo kupfumela ka me mdlukulu a hirifu rine ne ramati eh vakona vanwanyani laba ngo kupfana na vana laba vanwanyani vango suka batata anga na kokwala ba phela kokwala eh vanga ni vhokavanga hasikoti kuti hlambela bahuma bahuma matini se izalo indlelele se a a ndzi tshemi swa ku u va nga va va loyiwile ku zehi va ya matini u mara kahlekahle ahi se swi tikuma kahle va tele lava nga fala dan'wini a ma faa ku ma hambanahambana mara i switori va tele van'wani vo hlamba va ha vuyanga wun'wani wo fika a nghena a nyamalala hi jikajikile hi swilavalava hi swikumine swa ku n'wana wa hina a hi ri fura ntumbunuko i rifu leri ri ngo endla ku rhandzaka munhu and then maphoyisa loko ma ta va ma fikile maphorisa va fike va vulatelaku n'wana loyi u- a hi rifula ntumbunuko rifo leri i rifu leri ngo endla hi munhu hi kun'wana a nga na mati va fikile lava ku xuta a va szanga va xuta va vulile ku ha swi vona ku leswi swi endle hi munhu swi hanya kwala swi nga endleke sweswi vanhu va swi tirhisaka ku swi teka vana va vanhu lamaleyini leswi nga kola phakadi ka mati ka damu ko ngabe kuri kuri na ku kuri na ngwa milambo lwa khoma ka bana a khomakana la vakulu lenzeni ka damu va va tri siwa amate amachintsha ngami ka rinwe nyane loko ta usungula moya loku kuma ku matla amachintshi ma chakili manje mana onge kuna something mara sho lesingela zwimatawa amachintsha nga xitiku nga vakuri se ho hleketele nga vakuri so so fana ba ngwa milambo hiku mati le aw tala so kuma machintshi le zinkaranga eh shilile sia sholandi muno langa shilansa khou hala wa kuganya semara munwe ive a lova se bifo anga si lova ibonsho ku se kwafamba ashiteka shipeta la danweni ileshina mutlashiya ke shiya jabani landzeka mate and then avisiko kupfurana nambindzi la danweni mara vindu vanda u basvona vanhwa vachava kubulavula eh vanhla vahohela kala danweni vanyingi ileso vata vanhu lavatata kukuta tinhlamba kona la na busiko se a itu sisiso go ba go kutati mhlambe la na busiko kunati mvuvu kunati ngwenya mara ati ba endi ntshume eh loko ba ri ba ngwananyane ba fa nekele bo ba tikhubati khuta selo se ku ba nga ha yilava ku kutati ficho hego ba ta hela nyoka le yila vangate ila kuno